Beth yw'r fframwaith arolygu newydd? Mae dysgwyr wrth wraidd popeth a wynawn yn estyn. Rydym yn esblygu ein harferion a'n trefniadau arolygu. Ar ôl ymgynghori'n eang a threialu trefniadau newydd, rydym wedi gwneud newidiadau i beth a sut rydym yn ei arolygu mewn ysgolion annibynnol. O fis Medi 2024 ymlaen, byddwn yn ymgysylltu â phob ysgol annibynnol, trwy gynnal arolygiad craidd ac arolygiad monitro. Bydd yr ymgysylltu hwn yn cefnogi gwelliant parhaus. Bydd Estyn yn parhau i ymgysylltu â darparwyr i gynnig cyngor i Lywodraeth Cymru mewn perthynas â cheisiadau ysgolion am gofrestriadau ysgolion newydd neu newidiadau sylweddol i gofrestriadau. Bydd yr arolygiad craidd yn dilyn ein harweiniad diweddaraf ar beth a sut rydym yn ei arolygu ac yn canolbwyntio ar 3 maes arolygu, sef 1. Addysgu a dysgu 2. Lles, gofal, cymorth ac arweiniad 3. Arwain a gwella. Byddwn yn parhau i gynnwys enwebau ac arolygydd cymheiriaid fel rhan o'n tîm arolygu craidd. Bydd yr arolygiad craidd yn cynnwys gwerthusiad o gydymffurfiaeth a rheoliadau safonau ysgolion annibynnol Cymru, ysgol. Ar ôl yr arolygiad, byddwn yn cyhoeddi adroddiad a fydd yn dangos cydymffurfiaeth a safonau ysgolion annibynnol a'r cryfderau a meysydd i'w gwella. Bydd yr arolygiad monitro yn gwerthuso cynnydd yr ysgol yn erbyn cydymffurfiaeth a ysgol ar argymhellion o'r arolygiad diwethaf. Bydd yr ymweliad yn arwain at adborth i arweinwyr ac adroddiad cyhoeddedig byr, a fydd yn cynnwys cydymffurfiaeth yr ysgol a rheoliadau. Mae'r newidiadau i'r ffordd rydym yn arolygu yn symleiddio ein hymagwedd, gyda'r bwriad o sicrhau bod ein harolygiadau'n cyd-fynd â gwerthusiad mewnol darparwyr, yn ogystal â sbarduno gwelliant yn y system. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan estyn.llaw.cymru.